Wagi d sport-nneɣ, wellah d wagi d sport. Ad tiliḍ akk qerḥen-k leɛḍam-ik, ammas-ik, iḍarren-ik, mi d-truḥeḍ ad txedmeḍ, ad k-yekkes. Cabḥa Muḥ Ulḥaǧ. 68, 69. Neɣ 68, wellah ma ẓriɣ. Ass-agi ad d-wali xalti-k amek tteẓẓun lebṣel. Deg tzerriɛt n lebṣel i slexseɣ, akken ur tettɛeṭṭil ara ad d-temɣi. Slexseɣ-t yiwwas deg waman, après kkseɣ-t-id seg waman, rriɣ-t ar daxel-agi, tura ma tezreɛḍ, yettɛeṭṭil ara ɣef. Ur d-ruḥeɣ ara ad xedmeɣ aya. Tafellaḥt ad helkeɣ. Ḥemmleɣ-tt, akal-agi yesseḥlu-yi. Ḥemmleɣ ad ẓẓuɣ ijeǧǧigen, ḥemmleɣ ad ẓẓuɣ kullec. Ad iliɣ akk helkeɣ deg uxxam, ad d-ffɣeɣ ɣer dagi, ad walaɣ akk akken i ẓẓiɣ irkul, ad ḥelluɣ.